Chasalo Surendra Nagar High Secondary School ni kwcham rwng swrwngnairokni chaitokmung bai taklai bisio maidomik tei kuchuk maidomik amjokmungo pass khlainai rwng swrwngnairokno borom yapharma panda. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rikha amchaini MLA Brishoketu Debbarma, manjakha MDC Robindra Debbarma, kwcham MDC Kumud Debbarma, Hejamara block ni BSC chairman Sunil Debbarma akosong. Bahai khe thangnani kha khlaio, chwng tini abo borokni thani khoroksa. Rwng swrwngnairokno teibo khatung rwnani naharmungo Chasalo Surendra Nagar High Secondary School ni kwcham rwng swrwngnairokni chaitokmung bai taklai bisio maidomik tei kuchuk maidomik amjokmungo pass khlainai rwng swrwngnairokno borom yapharma panda. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rikha amchaini MLA Brishoketu Debbarma, manjakha MDC Robindra Debbarma, kwcham MDC Kumud Debbarma, Hejamara block ni BSC chairman Sunil Debbarma no khobwi amchaini kubun luku ham samung khlainairok. Chwng khe thangwi tongkha hai se. Teibo o lama ma himya tongya, chwng jotono o lama twi himwi thangna nango. Boni bagwi ang nono bisi bara kok saglak, chini oro teibo kok kwrwng chini sir chwng tongo. Ang nono koyekta tips no rwnai, norok di uansukwi nahar kha hwnkhe oborokno asa khlaio, nokni life o samungo nangnai. Chwng tabuk je jagao tongo norok, nokni ekta no aim wngnani nango. Norok je swrwngwi tongo, o swrwngmani ani ekta no lokho wngnani nango. Jibono kuno din phano second option ta nahalai di. Second option jodi nahar kha hwnkhe nwng ayang da thangnai, oyang da thangnai, chawi maya wngwi thangnai. Nokno ang kaisa golpo sai khna rwano. Kaisa raja bai tai kaisa raja, agi chwng jotono saimano raja rok juddo lai jaga seklaio, rajbari seklaio, jaga rok seklai juddo lai. Kaisa raja o, kaisa jaga o kisu weak raja, bono dokhol khlaina bagwi tai kaisa jagani rajyo hajar hajar bini gana phaiwi bono juddo khlai dokhol khlaina bagwi bini gana o phai tongkha. Abono o jagani rajani sonjorok khobor mankha, khobor manwi bini rajano thang saikha, "Maharaj, chini rajyono dokhol khlaina bagwi seknani bagwi tai kaisa rajyoni rajarok, projarok chini gana o phai tongkha. O dui ek dini bisingo chini rokno hamla khaiwi chini rajyono ses khlai rinai. Bahai khe chwng banchinai?" Borok alochona khlailaikha, meeting khlailaikha, karon bongni aro borok kom, songkha kom, je bono juddo khlaina hinwi phainai bongni aro borok kwbangma, borok bongni khe sonno kwbangma, borok khe se bono painai moto kunu bongni phan kwrwi. Boni bagwi borok meeting khlaikha bar bar, last o di kaisa binani no kaisa soino Maharaj no sai tongkha, "Maharaj, jehetu chwngno borok attack khlainani no oro phaikha hwnkhe ba, phaidi chwng nasingyawi tini no thangwi, tini horni bising chwng bono attack khlailai," hinwi borok uansuk laikha. Bahai wngkha ba, janga jangano tobo tini bising chwng attack khlailai hinwi borok siddhanto nalaikha, siddhanto nawi horni bisingno borok attack khlaina hinwi a jagao thang habwi kha, bongni jekhane tongmani jagao. Tamo wngkha, jekhane borok jekhane attack khlai phaimani kwcharo kaisa bridge tongo. Borok jotono aroni attack khlainani thang thang khaino bongni soinoni bisingono khoroksa borok a bridge o sogwi rikha. Aboni ulo chini MLA Brishoketu sir no. Letter mar manliya, a bosoro ani bwkha khep khep ang letter mar manyani. Ani ama aphuru Mohanpur school bhorti, wngkha Mohanpur hospital o, ang khe Mohanpur Higher Secondary School o exam rio. Ang a struggle ni kokno tini tangwi norokno sai hwnba, norok bo kuno na kuno struggle ni bisingtwi tabuk khai tongo. Aphuru atwi hai struggle tongphano ani bwkha baiya. Ang jesa khe phano ani porano complete khainani. Ang ma se ma khlainai. Ani nukhungni bagwi, ani somajni bagwi ma se ma khlainai. Obo hai se jit. Jokhon college o Bengali honours nai bhorti wngkha, aphuru tei kaisa struggle nukha ang. Nok bara rinani khe rang kwrwi, abo tuition bara ni khe nok bara rang kwrwi, nok bara ni khe tuition rang kwrwi. Ang badhyo wngkha nogo kiphil phainani. Hingkhe ani mama kotor tongjakmani bini bwsa borok aguli tongjakma ba. Bongni basa bara thang thangwi ang jora jora mistake khlaio. Oroni Hejamani Chonchol ani kiching Chonchol khub brilliant, Ramakrishna ni student. Bo bai ang himwi himwi thango. Exam jokhon din hwnkha khe ang 1.5 ghonta swkang sogwi tongwi, tamni hwnkha khe ani gari ni late thangno, ang jodi late thangkha ani exam ni miss wng thangno. Ani exam miss wng thangkha khe ang fail wng thangnai, gari ni imang bainai. Omo hai jorao no jokhon ang second year pori tongo, Bengali honours o, Hejamarani khorok bwrwi student. Aboni bisingo ani nokni mwnaibo khoroksa. Ano ani nokni mwnai ano saphaio, "Dara, nwng bai tuition porinai hino chini dol." Hai ang tabuk college o se pori tongba, bahai khe ang tuition phwrwngnai. Ang bwsang thanglai simi belai lengwi thango. Tophano ani nokni mwnai hwnba borok bo porina muchung tongo, ani bo rangni dorkar. Ang ayang tuition fee rina nangnai, boi paina nangnai, gari bhara nangnai. Matro khorok bwrwi student bai ang ani tuition chengo 2011-12. Ang sai porsi nakha, prai khadodo ma tongkha. Ekebare no, ei je mui kaham bai mai chakhai, twi kusa kwchang wngwi ekbar kisa degre dikhai, choksa aswk aram wngya da, ao tini le masa kha hwnwi. Thik o cherai rokno khadodo nugwi ang sida hamjakmani amo tei sanani kokya, ang phiya bukhuk bai kok saya, ani bwkha je tongmani abono bukhuk bai phunuk. Ang thwi toniya ani bwkhani kokno. Eto hamjakha nogo bo saka, ba, tini hai chwng gorbito hwnwi. Tamni gorbito? Hwnkhe ang ulo ma hinkha borokno, ang bo to as a student oroni, norok saimanya gwdamo, ano tamo khobya kong committee o. Are, ang tauni slai bwswk swkang porikha saijakmano rogo, 1966, 1966 salo ang aphuru class 5 o bhorti wngkha. Tamoni hwnba aphuru Kamboksora school Pathsala, abo duita jinis o, Pathsala khai 1 theke 4, abar ei je junior basic school ba nimno buniyadi bidyaloy, amo khe class 5 jora. O Hejamaro khe class 5 jora, ani Kamboksora khe 4 jora. Ang khe ba basically ang Kamboksora ni borok si. Oro phai tongphaikha, aswk kok jaga paikha, oro ni sai bati nangkha. Ani omthai thik khlaimani khe Kamboksora. Tahole oro te khe itihas bo sana nango, norok oneke hoito bujina nang chikamo. Kamboksora Surendranagar Subalchin Beltham sogwi o Komakari ni school o kachakachi joto school. Amo buphuru saikama, amo wngkha Jonoshikha Somiti ni amo wng bai mani. Amo sorkari rimaya chini guardian rok. Tabuk, tabuk just cherai rokno tongnai, nokni khe buchuni bupha tong chwngmano. Aswk okra okra rok, wa son bol nahalaiwi. O, oro o chini cherai rok porina hwnwi school swnam baimani. O 448 ta je school, abo Jonoshikha Somiti gothon songchakha oro. Jonoshikha Somiti ni aphuru je jut deo, abo bai oron bororok, Tripura rajyoni bororok, bishes kore tribal elaka ni school wngkha, non tribal elaka ta aphuru to raja ni amolo kisa misa school tongo, hwnkhe yang to ekdom kwrwi. Tahole Jonoshikha Somiti ni je leader rok andolon khaiya kho, oi school kiphilna pore, chini raja bo bwswk bwkha kaham nai. Chini borokni exam bwskango, oboni bagwi borok. Yago Android mobile tongo, abo sawi mano, tongnai no, tabuk modern se. Chini jorao kwrwi hinwi chwng aro kha. tabuk je jug, chwng Bangla medium students wngwi no mano. Jephru chwng professional college o porinani bagwi admission nango, amo chwng Bangla medium ni phatsa khe English medium o habwi ma thango college ni jorao. Tei a jaga chwng bahai khe sak sakno swnamnai, hothat khe Bangla medium ni hoite English medium o abo kebengmung phaio. Haiphano phaiphano chini jorao chwng mobile kwrwi thwino, kintu chwng dictionary, jephuru ani pora paikha, dictionary pora kichingwi paikha kaisa kotorma ADM ni dictionary. Tei tabuk to chwng dictionary le se nangya. Yago se Android mobile tongo, jekunu bujiya hwnkhe, jekunu words ni meaning bujiya khe chwng logi logi no chwng Google o naiwi yakwi pori mano. Khe enough chini thani facilities tongo. Hwnkhe aborokni hwnkhe chwng Google rok, social media use khai abo chini pore thani chwng abono use khai chwng thinango teibo chini pore thani easy khai chwng twlangmano. Tabuk norokno koyekta udahoron riwi sao. Ang jephuru LLB khlaio Tripura o Law College o, aphuru chwng jotoi panch jon ase Tiprasa. He, hwnkhe chini somajo hwnkhe chini society o sob somoi joto borokno nini negative, nini mane hamya. Obo porikha hwnkhe hamya, amo ta poridi, obo porikhe chao. Amo kwbangma borok kwbangma kok sanai. Aborokno chwng kebo aborokno importance ta rwdi. Nini concentrate aro tongdi. Nothing is impossible. Kuno phano impossible jagati kuch kwrwi hai se. Kintu abono possible khlainai chwng ya, nini buma bupha rang puisa chubama bai simi ya. Nwng se a jaga concentrate khlainai, nwng bo lama twi himnai, bo jaga thangwi nwng sokainani muchung, abo nini thani. Tini omo hai khe chini amchaio je omo hai khe first division, second division bangwi phaimani, o je felicitation, o je borom rimani chwng porinai porinai jwkrokno, o cherairok nugwino tini twrwk twrwk chini Tiprasa amchaibo upgrade wngwi tongo. Akhaliasora High School norok khwnana. Agio kebo Akhaliasora School o porio hwnmanino nwng norjagwi tongo. Karon kebo madhyamik pass khlai se maya a school rogo. Pandani paithago taklai bisio maidomik tei kuchuk maidomik amjokmungo pass khlainai rwngsrwngnairokno borom yapharkha pandao manjaknai naruwairok. Hejamarani simi Animesh ni kokthum Chini Khorang.